Makkeda anre gurutta Hasan Al Basri, kega je yaseng tau macca pakanjaki assiolong-polonganna padanna rupa tau. Nakkeda Pangulutta Hasan Al Basri, tanrana tu tau maccae siolong-polong padanna rupa tau, bastul wajah. Tori manyameng mana irita tappana ko tu siduppa. Iya. Iya, tori micawa-micawa mana irita caggemmu-gemmu ko tu siduppa. De' na makkeda micawa nicawaiki. Pak, engka to tu biasa tau nicawaimi, ta de' na micawa-micawa caggemmu. Iya, nicawai kan kasi tu yani. De' na pura juara wei. Nicawaimi asanna iyaro. Dan Hasan Al Basri, turi makanja tappana. Selalu ceria melihat kita. Iya mana ko engka tau de' nengka tu sisala, de' nengka tu mappangewang, de' nengka tu mallagai, ko tu siduppa turi majjamurru materru. Aga ni goreng itu makkue? De' nengka tu sisala, de' nengka tu mappangewang, de' nengka tu mallagai, maja na turi majjamurru. Nakkeda Pangulutta Hasan Al Basri, tanrane tau de' namacca siolong-polong. Bapak Ibu yang saya muliakan. Cuma engka tomi biasa tau liwa tosi. De' tu sisseng, weh, samanna sisseng laddaki mega ladda pakkutanana. Kenro monro bolamu, siaga umurumu, siaga sapimmu, maga ramparamu, weh, aja'mu. Biasa-biasamu, aja'mu makkutana manengngi. Siladdaki jawab. Sebaliknya hati-hati ki, Pak. Seseggammai makanja sempajangnge ternyata de' pale. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, engka to tu tanra walengngi tau de' na makanja sempajanna. Aga tanrana? Wasanasimuhu fil khartum. Lau cabbolong inge'na. Seandainya nappitangi Puang Allah Ta'ala, Pak, namegaki masiri tapa. Mapi ko passempajang bawang mo napura cak tu inge'mu. Ya. Bapak Ibu yang semua. Ternyata para sahabat mengetahui. Makkeda pale ko makanjai sempajanna tauwe, iya ko najagai sempajanna tauwe, apalagi ko najagai bere jama'na tauwe, Pak Bu, simahum fi wujuhihim min asari sujud. Maccahaya itu tappana. Bahkan naseng Nabitta, Pak Bu, ada tiga kelompok nanti pada hari kemudian. Ketika dipanggil oleh Allah di padang mahsyar dan bangkit berdiri, mukanya berseri-seri, mukanya bercahaya bagaikan kilauan bintang di atas langit, sangat indah kelihatan. Siapakah mereka? Ketika ditanya, "Ya, aga mani di tajama tu na tappa tamopa tu pada gemerlapan bintang di langit, sangat indah kelihatan." Maka Nabitta dia mereka mengatakan, "Kami waktu di dunia, ya ko banni te ko masigi e, isalaini jama-jamangnge tu lo mala wejenne." Inilah hasilnya. Muka kami seperti bintang yang berkilauan di atas langit, sangat indah. Ya ko banni to ko masigi e, jokkani mala wejenne, tu lo massempajang. Yang kedua, nakkeda Nabitta. Kelompok yang kedua, ketika dipanggil, berdiri, tappana maccahaya pada uleng, ya, tipue, 14 ompo'na, bulan purnama. Tanai. Aga tosi di kalabiatta ko lino jama-jamatta kanja, paga jama-jamatta na maccahaya ledda tu tappata, simahum fi wujuhihim min asari sujud. Pada ulengnge, uleng 14 ompo'na ulengnge. Ya, nakkeda kami waktu di dunia, de'pa nabattauwe pura memanni majjenne tu lo masigi e. Bayangkan pahalanya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Jaji ornae masigae lettu engka memanni pura majjenne, ya, natuda-tuda taja sempajang. Mudah-mudahan dia akan mendapatkan cahaya seperti bulan purnama, Bapak Ibu yang saya muliakan. Kelompok yang ketiga naseng Nabitta, ya, ketika dipanggil mukanya lebih bersinar daripada sinar matahari. Tanai, katosi di kelebihatta. Dua liwa patue terranna tappate pada matanna essoe. Nakkeda kami waktu di dunia, engka memanni cadu ilalang masigi tajengngi bangnge. Engka memanni cadu, nabappu katti Pu Imam. Maka pahalanya sama seperti cahaya matahari, Bapak. Tapi yang menjadi persoalan sekarang, Pak Bu, Ya, inilah dari dulu sebenarnya mau diatur, pekkogi iyaro bangnge na makkasamang. Ya kan? Sehingga sekarang ini di media sosial sudah banyak yang salah paham. Engka lalo tau bang, manengka bangku lampe munrinna. Naseng kapang yattea bang. Padahal itu, Pak, Bu, dari dulu itu dipikirkan pekkogi carana te pas massama maneng bang. Ini persoalan sepele kelihatan, Pak, Bu, tapi dampaknya sangat besar. Niki mite dampakna, ko de nasama te bang. Bangnge ko masigie, mattaraheme ko to masigi tengngae. Meppai mangaji ko, mangaji mopi ko masigi paccappureng. Kega na yaccinrele ko buka tau. Ko ramalangi. Engka cara ulawi. De'pa nabang okko rajoe. Banni okkoro masigi sideppe'na bola acarae. Massalawa mopi okkoro masigi ciddie. Engka mopa mangaji. Makkada maneng jamae, kega je tia cinrolai? Engka mangaji, engka matarahema, engka toni bang. Mette maneng jamae kada, accinrolai masittae. Tania urusatta itu ko batali puasae. Bahaya ini, Pak, Bu. Dampaknya bahaya. Amo siddimi menne, battau na de patama wettue, batal puasanya. Coba bayangkan. Jadi persoalan sepele, dampaknya sangat besar. Iya. Makanya kami di Pinrang itu, Pak, Bu, ya, baik Majelis Ulama maupun Dewan Masjid pernah membicarakan, pekkogi carana je tu massama maneng bangko, engkana masigi bangko Pinrang, bang manenni. Apa mui di napusai to ustaz e. Biasa ko meki lo mappidato, mangaji mopi ko me massempajang pe masigi me ilaui. Magi masitta leddai. Ya. Pernah dilakukan pertemuan, kesepakatan pertama dengan Dewan Masjid, kita bikin satu, apa namanya, pemancar radio di Masjid Agung, ya ko banni Masjid Agung, bang manenni Pinrang. Bahkan ada masjid sudah beli alat, engkana alat nelli untuk bagaimana menangkap itu siaran dari Radio Lasinrang, Masjid Agung. Tetapi begitu mau diterapkan, weh, nakennai guttu pareppa radiona Lasinrang. Te sina jaji. Maka aga tongenna ye. Me ipassamatte bang, nakenna si guttu pareppa banna Radio Lasinrang. De sina jaji. Pada-pada mui. Engka bang, engka massalawa, engka mupa mappangaji. Ya. Kemarin bulan Ramadan terakhir, kita pertemuan lagi. Apa yang kita kesepakati untuk sama-sama azan? Ada yang mengusulkan, bagaimana kalau radio Simpati? Iko Simpati, na nakkatenni maneng mote. Engkana makkada, magani dia ko bulue, na natikkangi Radio Simpati. Desi, desi najaji. Nasaba engkopa de natangkapi. Ini persoalan, Pak, Bu. Persoalan azan memang kelihatannya sepele, tapi persoalannya dampaknya sangat besar. Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya, ko engkana bang, engka memang ternyata masigi, Pak, Bu. Engka masigi. Iya, iya ko janna masigi yala dasar, Pak, Bu, engka masigi beda janna yolo sibawa munri. Kegana yaccinrolai. Di dalam malah masigi itu biasa ko 3 jang beda-beda ya tu janna, dega sama-sama. Engka tette 7 ni, engka tette 7 liwa 10 menne, engka tette 7 liwa 15 menne. Kegana yaccinrolai. Jadi masigi lagi, ko janna masigi itu ruki, Pak, Bu, biasa salah sa. Yang kedua, engka si masigi makanja janna. Makanja janna, Pak, Bu. We, iyaro pale pegawai sarae, naponi radiona namassu maserri-serri. Massu mabbissa WC. Banni tauwe maccenne, depa napura bissa WC-na. Akkada tarimi jolo cinampa. Purani batte massampai mappelo bang. Maka tana terlambat te gerak, kegana je cocok. Ini dampaknya, Pak, Bu. Azan. Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya. Jadi keseragaman azan itu yang kita mau ciptakan, ketertiban dalam beribadah. Sarekkoammengngi makanjai sempajangnge, Pak, Bu. Magani kira-kira ko to massempajang magaru-garu nyawae. Matangai bata kabir, Allahu Akbar. Mappi bang bali masigie. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iyaro masigi mana ka mappi bang. Iya. Engka lalo mappi mangaji, bata kabir Allah, mappi mangaji. Kegana kira-kira. Nasolangi, Bapak Ibu yang saya muliakan, paringerrang. Iyampe itu nakkeda anregurutta panritae, Pak, Bu, tellumo onroang, iyako makanja'ni paringerrammu ko sempajammu, makanja tongeng itu sempajammu. Tapi ko de'na makanja, berarti masolangi sempajangnge, Pak. Jadi hati-hatiki. Tellumo onroang naseng anregurutta panritae, Pak, Bu. Ko de' yulle maringerrang terrue. Karena kita manusia biasa, orang awam. Jangankan kita, Pak, Bu, sahaba'na lagi Nabitta, de' nulle maringerrang terrue. De' nullei. Saya kira ini riwayat yang sangat masyhur. Ya. Tapi makkeda anregurutta panritae, aja najolo, ya, onrang paringerrangnge, iya najolo yakkatai, kega je yaseng paringerrang. Aja amma mappikkirimi taseng aleta maringerrang. Aja amma menghayalmi taseng aleta maringerrang. Atau kega yaseng paringerrang. Iyanatu anregurutta panritae, Pak, Bu, mengantar, ya, namanya niat, sarekkoammengngi makanja paringerrangnge, sangat betul-betul hati-hati. Ya. Ko engka anregurutta makkeda, iya, okko memang na bola pura nia, langsung bamma na buat takabbere, de' naunia munrie. Saya dari rumah sudah niat. Akkeda anregurutta, betul. Ini menurut ulama Malikiyah. Cocok iyaro, Pak, Bu. Tapi sepanjang tullemu maringerrang matteru pole bolata lettu masigi. De' nataleppang maccerita. De' nataleppang, de' gaga napakkaliali tu ko lalengnge. Turi sisumpungi paringerrangnge, pole bola lettu masigie, langsung buat takbir. Boleh. Nakkeda anregurutta, silakan. Dia tau makanjae, malamungnge paringerranna. Tapi idi, orang awam, irullega kira-kira? Nakkeda anregurutta, ada solusi yang ditawarkan oleh ulama Syafi'iyah. Itulah yang nakkeda anregurutta ulama Syafi'iyah, Pak, Bu, perlu diantar niat supaya makanja paringerrang. Iyanatu melahirkan namanya usolli fardal maghrib. Kenapa tu tau makkeda biasa bid'ah? Iya pa yaseng bid'ah tu, Pak, Bu, ko iya tamai sempajangnge. Kega pipe onroangnge tamai sempajangnge, nakkeda anregurutta panritae, ketika kita takbiratul ihram lalu membaca Allahu a, tamai itu sempajangnge. Allahu akbar. Tamai itu sempajang. Sepanjang de'pa na Allahu a, de'pa na tu natama sempajang. Masih bisa diulang. Nanti ko engka biasa mita anregurutta seperti anregurutta Khalifah Baja, kalau dia takbir, dia sering ulang, "Allah, Allah." Allah itu belum masuk salat. Iya pa natama tu sempajangnge te, Allahu ah. Jadi pintunna tu sempajangnge Allahu ah. Akkalebarakenna ko pakkadani Allahu ah, tamani tu ajeta ko seandainya bola masigi, tamani aje ko masigi. Aja namuluppa masuk. Tapi sepanjang de'pa na Allahu ah, boleh diulangi. Yang kedua, boleh diantar niat supaya makanjai. Inatu engka to anregurutta makkeda, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Mengantar semua niat sarekko makanjai paringerrangnge, Pak. Iya ko tulle moi makanjai paringerrangnge, silakan. Langsung bani buat takabir, "Allahu Akbar." Itu sudah bagus. Kalau makanja memeng paringerrang, tetapi iya midi bangsa paggalungnge, pole ki galungnge denre mabbaja las. Allah, mega ladde nanre balosi kunaero. Berarti mappikkiri. Mappikkiri ero. Ya, ningerrang maneng galunna. Allah, ini apa botti bali bolaku dega baju seragakku manrasa kaya. Mappikkiri ero. Tadi paringerrang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Bahkan pernah ada orang, Pak, Bu, dia takbir begini, pada sapi pura gere. Assilebana sidi masigi. Oh, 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 oh. Weh, tassilebana sidi, gini maneng. Pakai bapak ero. Ditanya, "Aga tingerra ko meki buat takabbere?" Nakkeda bapak denre, "Saya Bayangkan kehadiran Tuhan di hadapan saya. Oh, menghayal gemmani. Nakkeda, saya bayangkan kehadiran Tuhan di hadapan saya. Menghayal gemmani. Nasaba de nengka titi Puang Allah Ta'ala. Nah, iya toh? Nah. Makanya ini kita harus hati-hati, Pak, Bu. Memasuki salat. Ya. Yang pe anre gurutta tu hati-hati e, diantar itu peringeranna dengan niatnya. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Usalli fardal maghrib salasa, untuk mengantar. Yasengnge tu niat, Pak, Bu, sepakat ya anre gurutta panrita e. An-niyatu huwa al-iqtiranu bil fi'li. Sisumpu pi jama-jamangnge. Ya ko de na sisumpu jama-jamangnge, petti tania niat. Yasengnge niat, begitu kita sudah mengucapkan, langsung takbir, memasuki niat salat, itulah al-iqtiranu bil fi'li. Kokkoki boleh niat, ya, makanja pi paringerrangnge de nanengka natassala paringerrangnge lettu bota kabere ko masigie. Tetapi kokkoki boleh niat, Pak, Bu, makkeda pura na niat ko boleh, mappaleppa maccarita ko birinna palana masigie, mappaleppa mega najama, nakkeda anre gurutta panrita tania niat itu ko boleh mujama, aga pale cita-cita. Jadi yang membedakan cita-cita dengan niat dari segi interval waktunya. Iya ko cita-cita, Pak, Bu, cita-cita itu maksudnya al-qasdu, melo. Jadi cita-cita juga itu maksudnya al-qasdu, melo, mau. Ya. Niat juga itu maksudnya al-qasdu, mau. Cuma perbedaannya, niat itu al-iqtiranu bil fi'li. Ketika kita sudah niatkan, sisumpungi jama-jamangnge. Tetapi ko engka perbatasanna, bukan niat, tapi cita-cita. Iyana Bapak Ibu yang saya muliakan. Nakkeda anre gurutta, silakan kalau di rumah sudah niat berangkat ke masjid langsung takbiratul ihram, boleh. Tapi ingat, pakanjaki pi, malamu pi paringerrangnge. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sini teman-teman lagi kekian. Ya. Lalu niatnya tempatnya di mana? Niatnya itu, Pak, Bu, tempatnya di sini, tiga jari. Ya, dari atas susu kita. Di situ tempatnya niat. Jadi ko engka taroi niatna koe, makkeda usalli fardal maghrib, ko mi otakna nataro, mappikkiri mi itu. Ya. Bapak Ibu yang saya muliakan. Okkoni sininna teman-teman, ketika kita mampu membedakan, kega je mappikkiri, kega menghayal, kega maringerrang. Hati-hati, jangan sampai kita mappikkiri mi taseng maringerrang, menghayal mi aleta taseng maringerrang, sehingga kita tidak mendapatkan cahaya pada hari kemudian. Kega pi onroi makanja ipatamai paringerrang naseng anre gurutta panritae, ketika kita membaca surah Al-Fatihah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La shalata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." De'ga sempajanna tau de'e nabaca Al-Fatihah ko massempajangngi. Saya kira napala manammu surah Al-Fatihah, Pak, Bu, to? Megami biasa siji selletta, napala surah Al-Fatihah, pi de' nisseng bacai. Napala, baca gare surah Al-Fatihah. Alhamdulillah. Oh, napala, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan seterusnya. Sisenna buka Quran baca gare iya, nakkeda de' apa wisseng baca iya tu. Padahal napala mate. Bayangkan Bapak Ibu. Surah Al-Fatihah terutama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasaba makkeda Nabitta, surah Al-Fatihah itu tujuh ayat yang berulang-ulang. Enneng nappunnai Puang Allah Ta'ala, tellu nappunnai atanna, siddi ayat nakkamanengi atanna sibawa Puang Allah Ta'ala, yaitu ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Magani pale, ye nahitungi bismillah. Yang tidak membaca bismillah kalau baca surah Al-Fatihah, Pak, Bu, dia tidak menghitung bismillah satu ayat. Ya. Tetap Nabi mengatakan tujuh ayat. Cuma perbedaannya ketika dibaca siratal ladzina an'amta alaihim, satu ayat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, satu ayat. Ya. Tapi yang membaca bismillah, maka siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, satu ayat. Di situ letak perbedaannya, Pak, Bu. Ka biasa pui mattaneka makkeda, "Magani di ustaz de' nulle palettu nyawae." Ya, pusuki tu ko siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Naibaca apa bismillah. Ya, artinya sepanjang tidak diiktikad, diyakini. Ya, Bapak Ibu yang saya muliakan, itu boleh-boleh saja, karena itu pengaruh, tidak kemampuan. Yang ketiga, tiga makanja nonri paringerrang nasang ruta panrita pabu ketika kita tasyahud terakhir. Tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Dan ini juga ada tiga interpretasi ulama. Sengaja saya utarakan, Pak Bu, supaya aja tu mallagai, aja tu mappangewa, kadeni acaraku cocok e. Ya. Ketika dibaca tasyahud terakhir, karena itu rukun, Pak Bu. Tasyahud awal itu sunat. Artinya sunat, ya, ulama Syafi'iyah mengatakan sama dengan kunut. Kalau dilupa, bisa diganti dengan sujud sahwi. Tapi tasyahud terakhir, ketika dilupa, batal salat. Bapak Ibu yang saya muliakan. Dari tasyahud terakhir, ada tiga interpretasi ulama dalam kaitannya dengan, ya, pajjello'i, pajjello'i, Pak. Ulama Malikiyah mengatakan, semenjak dibaca At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatillah, ini selalu bergerak sampai terakhir. Ya, tahiyat, barakatus, salawat. Boleh, silahkan. Ulama Hanafiyah mengatakan, "Lah tu siapa hakku? Tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah." To? Ulama Syafi'iyah mengatakan, ya panajjello lima itu makkadapi, "Asyhadu an la ilaha illallah," illallah pi. Apa mappakessa. Ketiga-tiganya ini benar, Pak Bu. Satu hadis diberikan oleh pemahaman tiga ulama besar. Bahwa hadis itu menyatakan yang paling ditakuti syaitan, ya, ketika syahadat lalu digerakkan telunjuk. Digerakkan telunjuk ini ada tiga interpretasi. Ada yang mengatakan mulai daripada tasyahud. Ya. Selalu ke depan. Tapi hati-hati ki, engka mana anak biccu na matteru na toa. Engka mana tama biccu tapalenna saddeta tama sempajang na makkalenge deta naseddingi lapong anak tapalutto ai pajallo e. Ulama Hanafiyah mengatakan bundar. Ada mengatakan ditulis lafaz Allah. Ya. Ulama Syafi'iyah mengatakan pappakessana illallah. Semuanya ini benar, Pak. Jadi, de nawedding diappangewangi, de nawedding diassisalai. Makkeda iya coco, salah maneng itu caramu. Maka yang salah, itulah yang suka menyalahkan. Yang salah. Bapak Ibu yang saya muliakan, sini teman-teman lebih kelebihan. Kemudian wasiat yang ketiga, nasaba macawe ni wettu isai, Pak Bu. Wasiat yang ketiga, nakana Nabitta, "Wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin." Pakanjaki assisumpungemmu padammu rupa tau. Pakanjaki assiolompolammu padammu rupa tau. Ya, perbaiki perilaku antara sesama manusia. Wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan. Makkeda anre gurutta Hasan Al Basri, kega je yaseng tau macca pakanjaki assiolompolanna padanna rupa tau. Nakkeda Pangulutta Hasan Al Basri, tanrana tu tau maccae siolompolo padanna rupa tau, bastul wajah. Tori manyameng mana irita tappana ko tu siduppa. Iya. Ya, tori micawa-micawa mana irita caggemmu-gemmu ko tu siduppa. De na makkeda micawa nicawaiki. Pak, engka to tu biasa tau nicawaini, ta de na micawa-micawa caggemmu. Iya, nicawai kan kasi tu yani. De na pura juarewei. Nicawaini asanna iyaro. Dan Hasan Al Basri, turi makanja tappana. Selalu ceria melihat kita. Iya mana ko engka tau de nengka tu sisala, de nengka tu mappangewang, de nengka tu mallagai, ko tu siduppa turi majjamurru materru. Aga ni goreng itu makkue. De nengka tu sisala, de nengka tu mappangewang, de nengka tu mallagai, maja na turi majjamurru. Nakkeda Pangulutta Hasan Al Basri, tanrane tau de namacca siolompolong. Bapak Ibu yang saya muliakan. Cuma engka tomi biasa tau liwa tosi. De tu sisseng, weh, samanna sisseng laddaki mega ladda pakkutanana. Kinro monro bolamu, siaga umurumu, siaga sapimmu, maga ramparamu, weh, ajakmu. Biasa-biasamu. aja mu makkutana maneng. Siladdaki jawabi. Liwa tu siero. Bapak Ibu ya, bastul wajah, naseng anre gurutta Hasan Al Basri. Ahmad bin Hambal memberikan interpretasi, yasengnge tau macca siolong polo naseng anre gurutta Ahmad bin Hambal, nakkeda pangulutta Ahmad bin Hambal, "La tagdab." Tau de'e napoji mice bawangnge. Iya ko engka tau, Pak, Bu, cedde-cedde mice'si, cedde-cedde majjamurrusi, cedde-cedde coddosi, agani goreng. Nakkeda anre gurutta Ahmad bin, tanrana to macca siolong polong, la tagdab. De napoji mice bawangnge. Yempe engka seddi sahabat mangolo ko Nabitta. "Ya Rasulullah, ausini wala taksur la'alli la ansa." Alenga kasi wasiat suro Allah Ta'ala. Muciddimi, wakkatanni massa. Iya denre tellu mo wasiat nalengi Nabitta, Pak. Nakkeda sahabat, "Muciddimi suro Allah Ta'ala. Supaya de wallupai." Iya. Nakkeda Nabitta, "La tagdab, la tagdab, la tagdab." Aja mupoji mice bawang. Magi, Pak, Bu? Nakkitaurengngi anre gurutta panritae. Yaseng ammamani mega amala sempajang. Yaseng ammamani mega amala puasa. Yaseng ammamani mega amala passidekka. Ternyata bengkerroki pale matu tu. Ini yang dikhawatirkan oleh baginda Rasulullah. Yang pe biasa napau Nabitta, "Atadarrona man huwal muflis?" Missa moga niga tau bengkerro, nakkeda sahabat tau degagae waramparang, degae duina, nakkeda Nabitta, "Tania." Yasengnge tau bengkerro, "Man jaa bi yaumil qiyamati bi amalin saleh." Tau mega amala'na, Bapak Ibu yang saya muliakan, natuttung amala'na. Wah, mau wita mi cau toni. Ya. Narapini kapa wettu Isa di? Oh, narapini. Papparingerrangi ceddepi. Ya, tare tambai cedde. Bapak Ibu yang saya muliakan. Yaseng mega amala sempajang, Pak, Bu. Ternyata matti ri asri monri, yaseng mega amala sempajanna, mega pi persoalanna padanna rupa tau. Cappu amala'na yassibage-bage, Pak. Coba bayangkan kita ri padang mahsyar. Nakkeda anre gurutta panritae, ettana tu tau tojo ri padang mahsyar, Pak, Bu. Lolongengngi ketentuanna Puang Allah Ta'ala, khamsuna alfu sana. 50 ki sebbu taung tojo ri padang mahsyar. Siaga metata tuo lino. Sinempa mi. Tapi ri padang mahsyar, khamsuna alfu sana. 50 sebbu te tojo, mabbarisi, tajengngi ketetapanna Puang Allah Ta'ala. Ri makkeda anre gurutta panritae, aja mu maseleng. Apalagi pas safari berjamaah, Pak, Bu, aja mu tamaseleng. Nakkeda anre gurutta panritae, nigi-nigi magala tattongeng sempajang, ya, iyanatu tau matu magala tojo ri padang mahsyar. Semakin rajin sholat berjamaah, safari berjamaah, ditambah dengan sholat-sholat sunat, semakin mampu berdiri di padang mahsyar ketika orang berdiri khamsuna alfu sana. Iya pe nakkeda anre gurutta panritae, iya. Mega tu tau matu, Pak, Bu, passempajanna, tetapi ternyata passempajang paccacaureng. Engka tu pale passempajang paccacaureng. Niga passempajang paccacaureng? Nakkeda anre gurutta panritae, iya namalampe-lampe pangukkunna Pu Imang, acang-acang si Pu Imang. Nala kurang lampe. Inaro passempajang paccacaureng. Bapak Ibu, khamsuna alfu sana, 50 ki taung, Pak, Bu, tajengngi ketetapanna Puang Allah Ta'ala. Iya pe nakkeda Nabitta, "Wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin," pakanjaki siolong polotta padatta rupa tau, supaya kita tidak termasuk orang bangkrut pada hari kemudian. Sininna tomatoa malebbi engkae hadere. Saya kira inilah tiga wasiatna Nabitta, Pak, Bu, mudah-mudahan kita bisa implementasikan dalam kehidupan sehari-hari kita, sehingga amal ibadah kita berkualitas di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama tadi, ittaqillaha haitsuma kunta, pakanjaki teppe'ta kenro-kenroki monro. Okkoki bolata, okkoki galutta, okkoki dare'ta, okkoki masigie, perbaiki takwanya. Yang kedua, wa atbi sayyi'atal hasanah, takko mabbuaki pale atassalang, abbuaki deceng, nawedding engka tutupi kesalahan kita itu. Dan yang ketiga, wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin, ya, bergaullah dengan manusia dengan pergaulan yang baik, supaya amal-amal ibadah kita tidak habis dibagi-bagi dan kita tidak termasuk orang bangkrut pada hari kemudian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Allahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.